Nidaul Islam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. In sampurna pagsalang sukul pamuji pamahating di mahasuci Allah subhanahu wa ta'ala. Amuin nyari naman kita ng jurusan nito, amuin tauhid. Karena in tauhid ini demikian nausal na to hakawayaan niya, hakaridaan niya. Walang manakakamesam in Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya panjari kita karena magdagipon kanya. Aparman niya, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wala kami nausin Allah subhanahu wa ta'ala, wala ako nagpapanjari bangsa jin, iwan bangsa manusia, buat malengkan karena magdagipon ka nausin Allah subhanahu wa ta'ala. Walang mga nakakamasam suway na ito itukbal pa Allah subhanahu wa ta'ala. Karena nabi kita ng sinallahu subhanahu wa ta'ala dengan makikon niya huminang marayaw. Karena sa lagbulag po karayawan yukab ka ito sinallahu subhanahu wa ta'ala in nakawatok kita niyo mag-arama, nakawatok kita niyo huminang marayaw pa Allah subhanahu wa ta'ala. Karena na mga kaptangan Ibnu Qayyim rahimahullah in suway in manusia amin tanda inabuk manusia yukab kanya in lawang sinterayawan bang in manusia yan yaubikan siya sinallahu subhanahu wa ta'ala, yumyukan siya sinallahu subhanahu wa ta'ala huminang karayawan. Allahu Akbar. Hadalang biyato suway yap ikon sinallahu subhanahu wa ta'ala yaon siya nag-arama sinarama Islam. Demikian wala nang marahin nag-arama siya sinarama Islam yaon siya himinang tinunyukan sinallahu subhanahu wa ta'ala himinang marayaw suway niya ito pala ito ipagsarang sukulkan pa Allah subhanahu wa ta'ala. Labi dua, jadi kita bulan Ramadan, jadi kita bulan mulia, bulan yasab sinallahu subhanahu wa ta'ala in ulumnya, yasab sinallahu subhanahu wa ta'ala in barakat sa taon-taon. Yari bulan Ramadan hipo sinallahu subhanahu wa ta'ala in sa taon-taon karayawan. Allahu Akbar. Bulan amuin tiyatakat-takaran si mga sila pag-iman. Bulan tiyatakat-takaran si mga sila masa na kauna, mga salafus salih. Karena in mga sila salafus salih unong bulan pa in bulan Ramadan pangayon na nila pa Allah subhanahu wa ta'ala in abuton sila in mawut sila ha bulan Ramadan subhanallah. Aun din kanila palang mga nakaka-Islam mabuas pa in bulan Ramadan pangayon nila na mangindua na sila pa Allah subhanahu wa ta'ala in mawut sila magbalik pa bulan Ramadan. Karena in bulan Ramadan nagdarasin sa taud-taud barakat, nagdarasin sa taud-taud kirayawan, nagdarasin sa taud-taud nikmat dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Lausin Allah subhanahu wa ta'ala daakannya katu ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayat ini daran-daran na ito na pagkanukan, daran na ito na pagbatbatun sin mga kaguruhan hasubaya in ayat ini amuin tumutong madawhat na tuunin kawayan ka sin Allah subhanahu wa ta'ala. Panawag-tawag sin Allah subhanahu wa ta'ala o kamu mga bariman kutiba alaikumus siyam. Tiyawag sin Allah subhanahu wa ta'ala in mga sila bariman
in mga sila na maras saya po Allah subhanahu wa ta'ala. Puno yung panawag-tawag sin Allah. Kutiba alaikumus siyam. Na wajib na kaniyo, na fardu na kaniyo, naraak na kamo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Puno yung narakato sin Allah subhanahu wa ta'ala in pagpuasa sa bulan Ramadan. Kama kutiba ala alladhina min qablikum bi'alam yasin kawajibi bi'asin ka fardu'i bi'asin kara'ak sin Allah subhanahu wa ta'ala hama nga umat na kauna hama nga manusia na kauna rin kanta niyo la'allakum tattaqun. Uno in maksud sin Allah subhanahu wa ta'ala kato may kita ni dia magpuasa sa bulan Ramadan, may kita ni dia magtangka, may kita ni dia magsandal sin uhaw wan hapti la'allakum tattaqun. Subhanallah, hasubaya tiap na pengkato tanyo madawhat niya in sampurna pagmamukha pa Allah subhanahu wa ta'ala. Walang mga nakakama Islam, hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, man sama imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Laung sin Rasul sallallahu alaihi wasallam isyusuin ng wasa ha bulan Ramadan imanan karena in pagpuasa na yun pangahakat niya inyaudakan kanya sin Allah subhanahu wa ta'ala wahtisaban demikian in imaangot-angot siya imuhatwat siya umaasa siya lang sin Tagalog sin karayawan numbas sin pagpuasa dengan Allah subhanahu wa ta'ala ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ampunon kanya sin Allah subhanahu wa ta'ala in mga parusahan niya na kauna. Subhanallah. Mamuasa sa jakaw hinangon mo yung pagpuasa yun pangahagad mo pa Allah subhanahu wa ta'ala daakan niya namigyan umangot-angot kau sin karayawan ng Allah subhanahu wa ta'ala dengan sa using pagpuasa mo ampunon na sin Allah subhanahu wa ta'ala in mga dosa na ilang mga nakauna masa. Allahu Akbar. Karayawan sin bulan Ramadan ang ganda suway to in maustos in manusia huminang karayawan ha bulan Ramadan. Hadis pa sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, idza kana awwalu lailatin min Ramadan, apabila yung kaunan sin adla amin panagnan sumud in panagnan dum sin Ramadan. Subhanallah, biasin dum salasa yaun panagnan ng tarawih amunin panagnan dum sin bulan Ramadan parang mga nakakama Islam futihat abwabul jannah. Subhanallah, ukawun na sin Allah maukab na in kalawang-lawangan sin surga. Hadum sa lasa ito dimag na kila nagtarawih simud na in bulan Ramadan amo na ito in kaukap sin mga kalawang-lawangan sin surga. Allahu Akbar. Demikian ha bulan Ramadan panagnan dum sin bulan Ramadan wa ghullikat abwabu jahannam. Demikian matambul na in mga kalawang-lawangan sin neraka. Allahu Akbar. Wairun dumayaw karayawan, wairun dumaod karayawan idigil ka sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wasudifat syayatin iwan angin bilangguon hukutan kadenahan in mga sila kasyaitan-syaitanan. Allahu Akbar. Asal in maksud sin Allah subhanahu wa ta'ala encouragement tasdi' hasupaya in tiap-tiap beriman pa Allah subhanahu wa ta'ala huminang karayawan mapusus huminang karayawan pa Allah subhanahu wa ta'ala lawi luwah bulan Ramadan karena baitaan kau sin Allah subhanahu wa ta'ala atau baitaan kau sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hapanagnan dum sin bulan Ramadan yaknaan ukabun ni kalawang-lawangan sin surga. Allahu Akbar. Tambulun ni kalawang-lawangan sin neraka. Demikian in atong sin kita niyo in kalabang sin kita niyo hukutan na sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hukutan
Di sila makasasat ama nga sila ikon sila Allah subhanahu wa ta'ala imaamot karayawan habulan Ramadan. Subhanallah. Ang kada suway chapter dekado tanyo mag-us-us huminang karayawan. Damit yan nung si Rasul sallallahu alaihi wasallam wa yunadi munad iwan manawag-tawag in manawag-tawag ya baghi al-khair ya kaunong niya himihinang karayawan masubha karayawan akbil alok na kau ataway maksud pagpataod na kau sinhinang karayawan habulan Ramadan ini. Subhanallah. Manawag-tawag na kailo in manawag-tawag ya baghi al-khair ya kau amoy masud huminang malayaw akbil alok na kau sin pagpataod mo sinhinang karayawan habulan Ramadan. Damit yan wa ya baghi al-syar ya kau himinang kangian ya kau masuk kang amangi aksir ay in maksud hundungina hinang na kau sinhinang karayawan hundungina in hinang mga pianglangan sin Allah subhanahu wa ta'ala habulan Ramadan. Karena beda karo sinasasara na kabay at nakainan ukamon in kalawang-lawang sin surga gamit yan tamburon in mga kalawang-lawang sinalka iwan hukutan na yung mga kasyaitan-syaitan. Allahu Akbar. Di ba kau mag-usos huminang marayaw? Di ba kau mag-iusos lumayo na yung mga pianglangan sin Allah subhanahu wa ta'ala hakaingatan mo biyaon habulan Ramadan hapanan na ang padung sin bulan Ramadan yukutan na in ato sin manusia. Subhanallah. Yukutan na in ato sin manusia ano na yung syaitan. Di na siya makasat sa manusia. Di na siya makasat hamang sila mo beriman imangot-angot himin ang karayawan habulan Ramadan. Allahu Akbar. Walillahi utaqa minan nar. Demikian hapanag na ang amuin dum sin bulan Ramadan ang mga manusia lima yahun bahwa ding Allah subhanahu wa ta'ala nakasuwatingan niya din alaw mo pinagkajahannam bahwa sila hapanagnan sadya panagnan dum sin bulan Ramadan. Demikian wadhalika kullu laylatin. Demikian inyan law na impagpagwa impagpalimaya sin Allah subhanahu wa ta'ala deha pinagkajahannam dum habulan Ramadan. Subhanallah. Dum pala mga nagamay Islam aw limayahon sin Allah subhanahu wa ta'ala habulan Ramadan aw limayahon ding pinagkajahannam ipog sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ini tasjih demikian encouragement ka bulan sang Rasul sallallahu alaihi wasallam suway tiap tertengkado tanyo umalok huminang marayaw magpataod huminang marayaw habulan Ramadan. Asal-asal dia tawag kita ng Allah subhanahu wa ta'ala wasari'u ila magfiratin min rabbikum pag-us kamu paglumba-lumba kamu hakaampunan sin Allah subhanahu wa ta'ala labi lumah habulan Ramadan palang managam Islam in suway-suway mag-us-us iman siya beriman pa Allah subhanahu wa ta'ala hakaampunan iasab sin Allah subhanahu wa ta'ala habulan Ramadan. Demikian lawan Rasul sallallahu alaihi wasallam atakum syahrul Ramadan syahrul barakah lima tung na kanyo ingin ipangod amoy pagpaguyang si Rasul sallallahu alaihi wasallam mga sila sahabat iwan pagkato kanyong katanungan si Rasul sallallahu alaihi wasallam atakum syahrul Ramadan lima tung na kanyo bulan Ramadan. Subhanallah. Syahrul barakah bulan maha barakat. Allahu Akbar. Bulan maha barakat ng darasin sa taon-taon barakat bulan ng darasin sa taon-taon karayawan yunzilullahu fi rahmah fihi rahmah amin panauhon niya habulan ini in ulong sin Allah panauhon sin Allah subhanahu wa ta'ala habul halawan niya in rahmah in ulong niya wa yahuddul khataya iwan papasong sin Allah subhanahu wa ta'ala in mga parusahan na in mga kasaan na habulan Ramadan. Subhanallah. Wa yastajibud du'a iwan amin tayo maunsin Allah subhanahu wa ta'ala in mga doa na ito. Parang mga nakakabasam, bukunin maksud,
kamu ini maksud wailun ulung sinallahu subhanahu wa ta'ala hadugay bulan. Demikian bukan dimaksud kamu ini papasun di ampunan sinallahu subhanahu wa ta'ala in pada sahagit na bulan Ramadan. Demikian bukan dimaksud di nyatay maunin dua na hadugay bulan. Sumagawa mangdihil lagdo kalagduan mangdihil bugat in bulan Ramadan nagdarasin sa tautog kirayawan. Suwayin manusia lagbuon niya in bulan Ramadan bukun isiyo sa indimag bukan niya. Sumagawa din mga si Allah subhanahu wa ta'ala Rasul sallallahu alaihi wasallam suwayin manusia biya umat si Rasul sallallahu alaihi wasallam lagbuon niya dihilan niya kalagbuan in bulan Ramadan suway sa mapusus huminang karyawan ha bulan Ramadan. Demikian din mga gangan si bulan ini Ramadan. Nagawa siya din kalimat ar-ramdu. Ar-ramdu. Bimana amoin in Ramadan din mga maknanya syiddatul haram. Nakalanduin amoin pasok niya. Demikian amoin syiddatul atas. Nakalanduin pauhaw ay manusia in bulan Ramadan mo ang mga to amoy magkapansin bang bulan Ramadan mo pasunin suka. Demikian bang bulan Ramadan in kita niyuhaw dito nakawain bulan Ramadan. Demikian in bulan Ramadan dayha kalabihan na may kasabihanan bulan Ramadan tawagin siya manunug sunuun niya papasun niya in pardo sa hansin manusia amon sawag din pagpuasan niya pag-inang niya marayo bulan Ramadan. Demikian lausin Allah subhanahu wa ta'ala Rasul sallallahu alaihi wasallam wa yubahillahu bikum malaikatah. Demikian subhanallah inna Allah subhanahu wa ta'ala hipagbansag niya in mga manusia himinang marayaw ha bulan Ramadan. In mga manusia nagpuas ha bulan Ramadan. In mga manusia timindog tarawih ha bulan Ramadan. In mga manusia naghinang nagusto siminang marayaw ha bulan Ramadan. Nagpabuka ha bulan Ramadan. Ipagbansag sila Allah subhanahu wa ta'ala ang mga malaikat niya. Allahu Akbar. Subhanallah. Ising mga malaikat ini palang muna kamaysam. Sila ini mga ikon sin Allah. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sila na yung mga ikon kapanjari sin Allah subhanahu wa ta'ala. La ya'suna Allah. Wairun sila nakapagmaksiyat. Wairun sila simulang pa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yaf'aluna ma yu'marun. Iwan ingkatan si mga diakan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hihinang nila hawairun nila tinggalan. Subhanallah. Sumagawa, ipagbansag daw sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hasaw sin paghinang mo ibadat habulan Ramadan, ipagbansag daw pa mga malaikat niya. Hintuan din sa ranulong na itanjaw pa, himinang marayaw pa Allah subhanahu wa ta'ala. Kitaan ilong na ito ang din sa ilong niya. Ito ang dupak kalong niya, himinang marahabulan Ramadan. Nagpuwa sa habulan Ramadan, ipagbansag daw sin Allah subhanahu wa ta'ala ha mga ipon niya. Subhanallah. Ito ang mansurlong niya. Himinang marayaw habulan Ramadan. Nagpaon muhadara habulan Ramadan. Nagpaon pagpatungtong habulan Ramadan. Subhanallah. Ipagbansag ka mo sin Allah subhanahu wa ta'ala palang mga nakakamansag. Hasaw sin pag-usos nyo. Himinang marayaw. Iwan sin paglayo hindi ha mga liyangan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Kaya lang si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fa'arullaha min anfusikum khaira. Allahu Akbar. Makitaan niyo pa Allah subhanahu wa ta'ala. Doon hagin hawaran niyo. In hinang marayaw. In kamulong niya himinang karayawan. Habulan Ramadan. Pakitaan niyo. Biyayaan na kau sinallahu si Rasul sallallahu alaihi wasallam. In bulan Ramadan. Iasag sinallahu subhanahu wa ta'ala. Ipatulong niya. In mga inulong niya. Demikian papasok ni ipadusan sinipon niya habulan Ramadan. Iwantay maun niya. In mga piyang ay unuduan niyo. Demikian ipagbansag ka mo sin Allah subhanahu wa ta'ala ang mga malaikat niya. Kana ba'allah bi anfusikum khaira. Napakitaan niyo pa Allah subhanahu wa ta'ala. I-prove niyo pa Allah subhanahu wa ta'ala mga kato. In kamulaw niya.
huminang kamu, hindi na hawalan niya, huminang karayawan bulan Ramadan. Lumayo kamu dengan mga pinlangan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Inna syaqi na sabon na tuod insangin na manusia man hurima fihi rahmatullah. Isiu-siuin hiyaram niya mga manusia, hiyaram niya hagit hawaran nila in ulong sin Allah subhanahu wa ta'ala. Makaulong mga manusia. Subhanallah. Hawiat ko na karayawan diarasin bulan Ramadan, kaampunan hiasan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hamanga sila manusia amoy habulan Ramadan, sumagawa ang mga manusia diaram nila, hagin hawaran nila in ulong iwan rahmat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Kasawag din pagpahil-pahil nila, kasawag din amoy wayrun sila nag-ijtihad, wayrun sila nagtuyo huminang karayawan habulan Ramadan. Subhanallah. Demikian law sin Rasul sallallahu alaihi wasallam raghima an rajulin dakhala alaihi Ramadan thumma salaka qabla an yughfara lahu. Raghima an rajulin mga kato mga amoy kaplangan si mga Arab amoy kalumi ang nalongnya, nakadus-dus nalongnya ilong sinamukos ulang na mapisak. Di mana kaluhian, kangian umukos uglongnya, kangian, kaluhian, hamukosog. Dakala alaihi Ramadan, simud ganyan bulan Ramadan. Summan salaka, mahuli longnya 5 bay na sadyain bulan Ramadan, kabla an yugfaralah. Sumagawa, hapag laway sin bulan Ramadan kanya, hawairun na ambun kanya in palbisan. Subhanallah. Parang mga nakakamisang ini amin encouragement kado tadi bulan sang kado tadi in suwain tiap kado di makupasin waktu ni di siya magpahil-pahil sin karayawan idihir kanya sin Allah subhanahu wa ta'ala agar na in bulan Ramadan nasabot na turaha amin nyo ay nasihat sin kita ni ayyam ma'dudat in bulan Ramadan amin insyaallah yadlawan yadlawan amin adlaw maitong na siya bimana in maksud di na siya maglukay kawantag siyang katluan adlaw rin bulan Ramadan ang kanasuwain diap na trikado kanyo mag-us-us huminang marayaw magpataw sin inang karayawan bulan Ramadan dahil mga saraya rabeta sin Allah subhanahu wa ta'ala tumpukan sin manusia wasabiqun law sin Allah subhanahu wa ta'ala mga sila manusia nag-uus-us ulaikal muqarrabun in mga sila yato masuok sila paadaran sin Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Ulaikal muqarrabun in mga sila yato masuok pa Allah subhanahu wa ta'ala. Unin hinang nila to in sila longnya amin nag-uus-us sadya naglumba-lumba sadya ahinang karayawan ahinang marayaw demikian akan kamu sin Allah subhanahu wa ta'ala fastabiqul khairat daw sin Allah subhanahu wa ta'ala pag-uus-us kamu paglumba-lumba kamu ang mga hinang karayawan ang mga hinang marayaw ang mga hinang aun kapaidahannya at lawakhirat Nabi luwa palang mga nakakama Islam bulan Ramadan ini bulan piawit da sin Allah subhanahu wa ta'ala hadugay bulan suway tiap datang kayo ni maginang marayo ayaw na to upason in bulan ini bulan nagdarasin karayawan ayaw to upason in mga yagdawan niya induman niya suway tiap datang kayo kanyo amoy majara hawak to niya ayaw magupasin waktu suway itukbal na to inhaksin bulan Ramadan ang munay pag-usus hahinang marayo demikian in bulan Ramadan syahrul Quran law sila Allah subhanahu wa ta'ala syahrul Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran syahrul Ramadan in bulan Ramadan bulan doon halauman niya napaturun in Quran walang mga nakakama-Islam amo na ininggal lang sin Allah subhanahu wa ta'ala suway na to ayulahul marayo suway na to bihilang kahalgaan karena
mga to kita in Jibril alaihi salam, subhanallah, nahinang si Sayyidul Malaika, nahinang dia mga salag sarahal ka malaikat sabab maita siya in nagdarasi Quran, siya in wasita, siya in nagpaparawahi laway kanya in Quran para Rasul sallallahu alaihi wasallam. Himala sa Quran in Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan mga Sayyidul Mursalin sabab maita in siya lawnya yaun na paturun hamasan niya hawak ni Quran. Allahu Akbar. Demikian indum Lailatul Qadar himala siya in karayawannya lawi pa bang iman sa nakapag-ibadat habula halay dum Lailatul Qadar lawi di ilan sa karayawan lawi di hangyo bulan. Subhanallah. Demikian lawi luwa in bulan Ramadan Syahrul Quran, nabi siya bulan dipaturun halamannya in Quran imanaga siya kehadaran sin Allah subhanahu wa ta'ala biabidda siya sin Allah subhanahu wa ta'ala ang kanabalang mga Islam basahun na in Quran dihilan na to waktu in Quran agar na bang kita mawaya humalga habang ato sin Quran sumuk habang ato sumuk kita nyo habang ato sin Allah subhanahu wa ta'ala saway na to basahun Quran pagmuhut-muhutan na to basahun Quran agar na subhanallah mataod nga mga man siya yaon binin nila ng Quran piyahil-pahil nila ng Quran di nila pagbasa ng Quran yaon na sa jatyata walau kabinet bihutan at asing table halamisahan di na pagbasa ng Quran. Walang mga nakakaisam lang ihabab ibn Arad hamul usud ibn Arad hamul usud tajarrab ila Allah mastata'ta suka pa Allah subhanahu wa ta'ala hadiin diin na in kakausan mo sumukan niya ay bima'na in pagsuot na pa Allah subhanahu wa ta'ala laway ang mga hinang marayaw hapag sambahayang hapag puasa hapag zakat hapag hadiin diin na hinang marayaw sumuot kita niyo pa Allah subhanahu wa ta'ala sumakalang habab bin Arad lan tatakarraba ilayhi bisyai'in uhabbu ilayhi min kalami. Subhanallah. Sumaka walang ihabbab paham mo pusok ini di kalong niya makasuok pa Allah subhanahu wa ta'ala hambu parakala kalasahan sin Allah subhanahu wa ta'ala lawi kalasahan sin Allah subhanahu wa ta'ala amuna in kallamni amuna in Quran. Subhanallah. Bangkaw mawaya sumuko pa Allah subhanahu wa ta'ala kuminang marayaw makasuok ka pa Allah subhanahu wa ta'ala basahan Quran pangadya Quran lawi luwa habulan Ramadan amuna indayta sin Allah subhanahu wa ta'ala syahrul Quran amuna in bulan Ramadan pataurun na tuing pagbasa sin Quran igugol na tulong sin Tagalog ispen na tulong sin English in pagbain waktu na to hapag basahan sin Quran hilang-hilangan na to in waktu na to ha mga paragala ulang dain in kamumpatan na kato ha mga paragala way puspaid dani himutan na to in waktu na to hapag basahan sin Quran. Subhanallah. Hasabing Quran ang muna ini in mahabok na mga tanda simuok kita niyo pa Allah subhanahu wa ta'ala bangkaw mawaya pangitaan mo ini ikaw masuok pa Allah subhanahu wa ta'ala amuna in pagbasa sin Quran bang imano siya ingaton mo siya bang siya masuok pa Allah subhanahu wa ta'ala kita abang mataod in pagbasa sin Quran bang niya yalbaan na Quran bang niya yubig sa dapyarayaw in pagbasa niya sin Quran. Allahu Akbar. Walang mga nakakam Islam law si Rasul sallallahu alaihi wasallam Al-Quran syafi'un musyaffa' in Quran syafi' sumapa manakaat pamanusia musyaffa' datay maun in pagnabaat niya sin Allah subhanahu wa ta'ala mahilun musaddaq ay mahil syahid saksi sin manusia mahinang niya attorney paadara sin Allah subhanahu wa ta'ala musaddaq
kakaharangon sinallahu subhanahu wa ta'ala in pagsyafaat, in pagsaksi sin Quran hadara sinallahu subhanahu wa ta'ala. Waman ja'alahu amamahu qadahu ilal jannah. Isyu in hinang niya biutan niya alupan niya Quran labi luwah bulan Ramadan yu piksa niya bulan in kamu niya biutan niya in waktunya apa basahan sin Quran. Waman ja'alahu amamahu qadahu ilal jannah. Dahun siya ambitun siya sin Quran harap pa suluh sin Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Quran mahinang sawab hika syafaat si manusia adlaw akhirat makasul siya suluh. Demikian in Quran law sin Rasul sallallahu alaihi wasallam waman ja'alahu khalfa dhahrihi isyu in biutannya hatai Qurannya in Quran ay bimana waynya biasa waynya nabi ngaji Quran labi lu bulan Ramadan biasaran in Quran waynya biasa saqahu ilan nar mahinang itu sawab tiluknya hika sudnya walau mabina jahannam iyadan billah. Allahu akbar. Walang mga Islam subayin tiap datengkan tadi magusus kuminang marayaw labi luwa in pagbasa sin Quran hakaran in Quran siyana in saraya-rayaw kallam sin Allah subhanahu wa ta'ala siyana in pangitaan sin manusia bang siya si Allah subhanahu wa ta'ala subayin niya mata'arulun in pagbasa in Quran. Law sin mga sila ulama hisyusuin mawaya lumamagsambong daw iwan sin Allah subhanahu wa ta'ala aw sa conversation iwan sin Allah subhanahu wa ta'ala suway siya sumabahaya karena alam sin sambahayang sambakon kita sin Allah subhanahu wa ta'ala bangin jaway ka sin hadis bangin mano siya law niya panagdaan niya mamay mamung siya sin alhamdulillah rabbil alamin ini pamung sin Allah subhanahu wa ta'ala hamadani rabbi hamadani abdi Piyudya kulongnya siang kita kulongnya sinipon ko sambil pa kahina marahman sambil pa kahina po sandi bangkaw mawaya magdumamagsambong daw iwan sin Allah subhanahu wa ta'ala semoga bangkulongnya mawaya daw niya basta hulong niya ikalam sin Allah na basta halaw ng Quran basta ng Quran labi luwa bulan Ramadan palang managam Islam sewajib tiap terbengat dengan hindi niya upas di waktunya di na upas in duman sin bulan Ramadan di na upas in mga ayat lawan sin bulan Ramadan akarana ayyama ma'dudat na samput na tukay na mga ayat lawan na mun magkabilang siya magkaitong siya kawantag siya makatluanan daw mig na sa bulan Ramadan. Ang naway na kaya si Rasul sallallahu alaihi wasallam habiat kung nakarayawan sa bulan Ramadan aon da masih mga manusia di maampun sin Allah subhanahu wa ta'ala kaluwian kanila hawaitaan niya ko sin Allah subhanahu wa ta'ala wasari'u ila maghfiratin min rabbikum pag-us-us sa kamu hagaampunan sin Allah subhanahu wa ta'ala lamin wahablan Ramadan tiawag kita ng sin Allah subhanahu wa ta'ala lamin wahablan Ramadan insuwain tiap datangkan mga yung kampunan po Allah subhanahu wa ta'ala maghinang ibadat po Allah subhanahu wa ta'ala karena amo na ini saraya bulan magpinday manusia mga yung kaampunan ni manusia bangin manusia di pa maampun habulan ini unong pa intagaran si manusia ampunan siya sin Allah subhanahu wa ta'ala bangin manusia di pa magbago habulan ini unong pa intagaran si manusia bulan mapindah sa kahalannya biyaon na palang mga nakamisam bulan Ramadan yani yung kutang sin Allah subhanahu wa ta'ala ato na ko yani yung kutang sin Allah subhanahu wa ta'ala kasay di siya makasasat ang mga manusia nag-aamot kuminang kalimang bulan Ramadan. Allahu Akbar. Walang mga nakamisam panawag-tawag sin Allah subhanahu wa ta'ala qul ya ibadiyalladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah
Panawag-tawag sin Allah subhanahu wa ta'ala hamang na sila ipon niya amuin na lusog niya nalawa na yung angan-angan nila hakaampunan sin Allah subhanahu wa ta'ala hakarna ang tiyagaksan kita na manusia bangin manusia nakahinang yan malagod siya pagkahin niya maiyan niya pawalan niya hati ko ba di na ko maapun hikwa na ron karena doon sa dakula inahinang pa niya nakahinang ako singka amoy kakahinang di niya tudgawayaan hati ko di niya na kumapun biyato iaw mga mindset si manusia biyato aw napigilan si manusia biyato sumagawain Allah subhanahu wa ta'ala palangungan na agam Islam gamman na nawag-tawag lawi lubahag lang mabadan palangungan na agam Islam ya kang mga ipon ko amuin nagyaruha ka na yung pas na in waktu niya habang hinangan maksiat pa Allah subhanahu wa ta'ala la taqnatu billah subhanallah la taqnatu ayaw malawain alangan niyo ayaw malawain wat-wat niyo daw si Tagalog huwag kayong mawalan ng pag-asa hakaampunan sin Allah subhanahu wa ta'ala hakarangain Allah subhanahu wa ta'ala siya in mga ngampun sikatan panusakan palang mga naramasam iyarin bulan Ramadan piyaridda sin Allah subhanahu wa ta'ala mangayo kita niyong kaampunan mamusus kita niyong kaampunan sin Allah subhanahu wa ta'ala beta pa sin Rasul sallallahu alaihi wasallam misang palong na miyawat tong niya indusa na to pitong lapis langit in taon niya so mga amin na ngayon kamu kaampunan pa Allah subhanahu wa ta'ala ampunun kamu sin Allah subhanahu wa ta'ala wala ubali lang sin Allah subhanahu wa ta'ala hadi na siya magtali sin mga amin masa na kaunahin ang yung maksiat pa Allah subhanahu wa ta'ala karena ilmano sa damit dyan bang siya nakahinang maksiat bang siya nakahinang doon sa pamagkahinya manusia minsan siya mga yung nakamaapan ang waktu katungtungan siya nakarusahan karusahan niya ay kung ito lang niya nakahinang very kapulong niya katungtungan niya na magtalita siya pikinon niya na sumagawain Allah subhanahu wa ta'ala palang manarang Islam bang inipon niya minsan siya nakahinang pagsyirik pa Allah subhanahu wa ta'ala minsan indusan niya miyawat na pasiling langit ang mga sila magpabahasan hawak tuman na ngayon siya kaampunan pa Allah subhanahu wa ta'ala hawak tuman na ngayon siya taubat pa Allah subhanahu wa ta'ala ampunun siya sin Allah subhanahu wa ta'ala amin taubatun nasuh ampunun siya kanya sin Allah subhanahu wa ta'ala yung mga parusahan niya hadi na magpigil hadi na magtaliin Allah subhanahu wa ta'ala papasuna sin Allah subhanahu wa ta'ala in mga nahinap niya parusahan ang mga masa na kauna Allahu Akbar demikian lang sin Allah subhanahu wa ta'ala panawag-tawag niya ya ayyuhalladhina amanu ya ayyuhan nas tubu ila Allah ya kamu mga manusia pagtawbat kamu pa Allah taubatan nasuha amoy pagtawbat amoy sampurna tawbat di na magbalik-balik paling ang mga dosa la'allakum turhamun aw la'allakum tuflihun murah-murahanin kamu kaulungan sin Allah karena dahil sa pagpangayon ng tawbat pa Allah subhanahu wa ta'ala kaulungan kamu sin Allah subhanahu wa ta'ala demikian la'allakum tuflihun demikian yang sa pagpangayon yung kaampunan pa Allah subhanahu wa ta'ala in kamu kaulungan in kamu magkasanyangan in kamu magkaparuntungan adlaw akhirat Allahu Akbar lawi luwa pa lang mga nakakamislam bulan ini bulan Ramadan wayroon din mga manusia at wayroon nakagaranti ka tanim in kita ni mabot pa next Ramadan iyari in bulan Ramadan 2021 tahun hangi upat na katos kapatan tagdua wala kang lalupa hijrah iyari in bulan Ramadan supaya in chapter 10 katutan nyo iyari iyawutan sa in bulan Ramadan in makuus-us siya himinang malayaw makuus-us siya mga kampunan pa Allah subhanahu wa ta'ala karena waman lam yatub faulaika humuz zalimun in mga sila manusia wayroon sila na ngayong kaampunan wayroon sila nagtawbat pa Allah subhanahu wa ta'ala faulaika humuz zalimun na in mga sila yato mga anya tao anya yan nila rin barang nila kukunin niya yan hindi pa nila Allah subhanahu wa ta'ala
Sumagawain yan niya nila, amo na yung ginhawaran nila. Yung pas sila ginawaran nila. Wailun sila nangayong kaampunan pa Allah subhanahu wa ta'ala. Demikian in Allah subhanahu wa ta'ala ang pagpakug nila niya kato sa Allahu Akbar. Lawan sin Allah subhanahu wa ta'ala illa man taba wa amana wa amila salihan faulaika yubaddilullahu sayyiatihim hasanat. Subhanallah. In mga sila in mga biyayta panag amon sinuran ayat ito biyayta sin Allah subhanahu wa ta'ala in mga sila in mga dosa dakula in mga sila nangayo amoy nagdua marukay ning Allah iwan sin mga nagzina iwan sin mga damikyan dosa dakula in sila ito lang niya illa man taba but malengkan in mga sila ito naghinang dosa sumagawain mga sila nag-amoy po sila ginang dosa nangayo sila tawbat pa Allah subhanahu wa ta'ala nagbalik sila pa Allah subhanahu wa ta'ala nagtawbat sila pa Allah subhanahu wa ta'ala wa amana iwan nag-iman sila pa Allah subhanahu wa ta'ala namarat saya pa Allah subhanahu wa ta'ala karena bukon mamarahi in manusya nag-iman sadya namarat saya sadya wa amila sumagawa pag-uwas niya karena habiyaon ama sa natubiyaon nehamang kaywa ng manusya magtawbat na kulong niya. Okay, nagtawbat na siya, nag-iman na siya. So magawa, di na siya maghinang. Hinang marayaw. Magtawbat na siya biya. Di na siya uminang. Aun siya dosa biya. Aun siya hinang dosa. Ibin niya ng dosa yaon. Magtawbat na kulong siya. So magawa, wailun siya siya. Di siya kuminang karayawan. Di siya magsambahayan. Di siya magpuasa. Di siya magsakat. Ang kagawsan niya. Bukol natin suway. Sumagawain suway hinangon niya. Hapuan siya nagtawbat pa Allah. Nag-iman siya pa Allah. Namarat siya pa Allah. Wa amila salihan. Wala na marahi nagtawbat siya. Iwan siya nag-iman siya. Himinang siya karayawan pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa ulaika. Na sila na tulong sin Allah subhanahu wa ta'ala. Yubaddilullahu sayyiatihim hasanat. Allahu Akbar. Giyantian sin Allah subhanahu wa ta'ala in kangian na hinang nila sin karayawan. Allahu Akbar. Subhanallah. Wayroon amuin dumayaw para sahan Allah parang guwan na agama Islam lawi luwa ha bulan Ramadan bulan yari in kaulong in syahrul maghfirah syahrul rahmah syahru idqum minan nar in bulan Ramadan syahrul maghfirah amuin bulan sin kaampunan sin Allah subhanahu wa ta'ala bulan yaunin ulong sin Allah subhanahu wa ta'ala naglalasay bang mga luluunan naglaasay demikian bulan amuin limayahun sin Allah subhanahu wa ta'ala in mga sila amuin nasulat na ingan nila pinay ka jahannam paikon sila ng pinay ka pagwaon sila sin Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Faulaika yubaddilullahu sayyiatihim hasanat. Sila na yatulong sin Allah subhanahu wa ta'ala in gantian sin Allah subhanahu wa ta'ala in nahinang nila kangian pahinang pakarayawan. Allahu Akbar. Saulong sin Allah subhanahu wa ta'ala in Allah subhanahu wa ta'ala in magaampun in magtatayma sin pagtawbad sin ipon niya. Wa anibu ila rabbikum panawag-tawag sin Allah daakan sin Allah subhanahu wa ta'ala pag us nga kamulaw niya magbalik pa Allah subhanahu wa ta'ala magtawad pa Allah subhanahu wa ta'ala palangungan na kami Islam ayaw na to pasun palangungan na kami Islam biha uniri kita bulan Ramadan data sin Allah subhanahu wa ta'ala misam biya to hataud na karayawan niya subhanallah makasusa data sin Rasul sallallahu alaihi wasallam aw mga manusia hiyaram nila hagin hawaran nila in ulong sin Allah aw mga manusia di ampunon sin Allah subhanahu wa ta'ala simud na sadya kanila in bulan Ramadan labi luwa pag simud in bulan Ramadan lumaway na sadya in bulan maubos na sadya in bulan Ramadan haway roon na ampun in padusahan nila. Allahu Akbar. Badiru lil a'mal salihat ya ayyuhal mu'minun pag-us-us kamo huminang marayaw habulan Ramadan ya ka mga bariman pa Allah subhanahu wa ta'ala hagkaran na bulan Ramadan adlawan duman niya maniyo-tiyo da
mapuasin kawandag siyam adlaw at katlon adlaw mig na sabkato in bulan Ramadan. Namikyan habulan Ramadan yari ahalaw man niya in pagtawakon Lailatul Qadar. Dum Lailatul Qadar. Indum niyan hambuk dum. Yaun in dum gyanta bang mga basa kato. Dum gyanta in manusia Beda sinallahu subhanahu wa ta'ala indum yan Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Indum Lailatul Qadr indum ganta yan lawi indayawniya hidihil karayawan sinallahu subhanahu wa ta'ala dahing hangi bulan ay bimakna bangin manusia yabutan siya nagibadat hadum Lailatul Qadar hadum genta in karayawan idihil kana sinallahu subhanahu wa ta'ala lawi pa indayaw niya sin nagmano siya nagibadat amoy nawafil hangi bulan subhanallah hati kawa lawi kawalon tagto tahun iwan sin pila bulan kaya rin mga engineers bisaw nila man lawi kawalon tagto iwan bulan pila bulan niya yatuin karayawan niya in Rasul sallallahu alaihi wasallam bang sumod na in ashul awakhir in hangpo hinapusan sin amuin hangpo hinapusan dum sin bulan Ramadan mga Tagalog maghihigpit na sin sinturon niya ay bimaana magtuyo na siya mag-ijtihad na siya buyuon niya in dum sin bulan Ramadan karon na paglawag pagjaga sin Lailatul Qadar subhanallah. Ini sasje panawag-tawag kato sin Allah subhanahu wa ta'ala indeng mga karona deng mga sarayaw-rayaw duman sinang kataon amo na inhang po dum hinapusan sin bulan Ramadan. Palanggungan na kamay Islam mag-us-usod kita niyo ayaw kita niyo magpahil-pahil habulan ini bangin waktu na to matawid kita niyo waktu ha social media ayaw na to patauron hilang-hilangon na to mag-Facebook kita niyo, mag-Messenger kita niyo, mag-WhatsApp kita niyo, mag-Twitter, mag-Instagram, akara na kuminang marayaw, atawa akara na communication. Sumaka bang mayroon na kapos paidahan niya, ibin na to, hilang-hilangan na to, in pagpanayam computer games, in pag-ML, in Dota, in ginis maparabak computer games, cellphone games, mobile games, ibin na to biyaw ng bulan Ramadan. Anaron na to, ayaw maglupas waktu. Anaron na to, inbara na to, magpulas kang sa mag-ijtihad. Ayaw kita ni upason ni waktu na bulan Ramadan. Bangin kita ni kaya baka mag-storyahan, maglatahan, awayron, tabi awayron kapos paidahan, higon na to ito. Hilang-hilangan na to, mga waktu, wayron na kapos paidahan si mga parakalayan. In bulan naman subhanallah bang sadyain mano siya nahuna-huna niya kaingatan niya uno in tumbas tuod kita nin tumbas sin bulan Ramadan in karayawan sin pag-ibadah bulan Ramadan mahuna-huna niya in lawm in kataan sin yadlawan sin tahun bulan Ramadan na sadya yadlawan na sadya sin Ramadan duman na sadya sin bulan Ramadan Allahu Akbar tumagawain mano siya hakalam masih manusia masih nagpahil-pahil sin pag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala labi luwa bulan Ramadan karena aung kakitaan na ito mga palanggungan na kamay Islam ballugan yaun timatanga sin mga pianglangan pianglangan sin Allah subhanahu wa ta'ala haadlawan sin bulan Ramadan subhanallah yaun kikita ballugan wayron sakit wayron excuse bukon musafir bukon magtulak-tulak sumakaw ayaon kimakaon hayad lawan sin bulan Ramadan yaw mimunum soft drinks yaw na igadami minum soft drinks habulan Ramadan yaw mim kimakaon sati hayaddan habulan Ramadan subhanallah ballugan sila nito imangod aun kakausan nila mamo sa bulan Ramadan sumakaw wayroon sila puasa habulan Ramadan. Wayroon sila nagmatuyo habulan Ramadan. Subhanallah. Mga manusia magtugtog sa bulan Ramadan. Subhanallah. Mga manusia di matugdong bahasa. Yaon nagpanayam. Nagpanayam computer games. Yaon nagkita movie. Yaon nagkita videos. Di matugdong. Tumakad daw na sahol. Pagpuas sahol.
Matug na, di na sumambayang fajar, di na sumambayang subo. Magbati sa putak dua, di na sumambayang duhur. Subhanallah. Mga manusia, iupas nila. Indum iwan sinyad, induman iwan yadlawan. Sin bulan Ramadan, subhanallah. Palanggungan agama Islam, kitain magpi. Bang unoing kabayaan da. Kaampunan sin Allah, ulong sin Allah, at awasig sa amin kaluhian, diha dunya, lawi luwa adlaw akhirat. Bang kita ni mawaya sin kaampunan sin Allah, mag-us-us kita ni huminang marayaw. Pagtuyuan na to, mag-ijtihad kita ni huminang marayaw pa Allah subhanahu wa ta'ala. Damikian palanggungan agama Islam. Suway inang na to marayaw ha bulan Ramadan, iwan sin kaywanan bulan, in putuson na to siya sin ka-ikhlas. Ha? Ka-ikhlas. In huminang kita niyo hakar na sin Allah subhanahu wa ta'ala. In magpuasa kita niyo hakar na sin Allah subhanahu wa ta'ala. In magsambahayang kita niyo hakar na sin Allah. In magbasa kita niyo Quran, in magtamat kita niyo sin Quran habulan Ramadan hakar na sin Allah. In magpuasa, in magbuka, in magsahul, in magtahajjud, in magtarawih hakar na sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaw na to hinangon hakar na sin amin sumikat kita niyo. Hakar na amoy kakilahan kita no si manusia. Hakar na sinaon madawhat na to. Mayang kita no to marayo si manusia. Aon mayawan ni manusia. Aon kinakarilan sin Allah. Maupas na sadyain kita nyo. Maupas na sadyain karayawan to palanggungan agama Islam. Karena in mga sila salafus salih bang nato kiraon kita in mga sila, kakahinang nila hama sa nakauna aon din mga kanila bang sila tumahajud na hamuntungan dumyaon hay na pusan 1/3 sindom bang aon kabaunusan nila amin kana naman nila makawati hihundong nila yung pagtahajud nila magtugtog sila buka nila makananam sila riya pakita-kita pa manusia buka nila kaingatan si manusia in sila nagtahajud darum subhanallah mga manusia mikyan bang aon mga nagbabasa sa Quran bang kakitaan nila ingini kabuka nila kasuran amuinin inang nila riya bang aon sabo silang gawas sa Quran bang aon mga manusia amuin aon kakitaan nila dumatong ihundong nila i-close nila in Quran ihundong nila yung pagbasa sin Quran kaya na di sila mawaya kasulan sin riya so makay makasama sa biyaon makahinang kita ibadat hibuta nga Twitter hipo sa Instagram hipo sa Facebook himay day subhanallah mag-imam ipo sa Facebook ipo sa kuana i-live sa Facebook subhanallah palanggungan na agama Islam putuson na to in kakahinang na to habulan Ramadan sin ka-ikhlas pa Allah subhanahu wa ta'ala lawi luwa ay amuin lawi luwa in mga yung kita nyo kaampunan pa Allah subhanahu wa ta'ala sin mga hinang na to dusa nakauna hinangon na to bangha mga magtupak yari kita no dihilan bulan Ramadan hipagtupak na to sin mga nahinang na to kakulang na to hadukayng bulan niya inshallah subhanahu wa ta'ala murah-murahan piyag barakat ka to sin Allah subhanahu wa ta'ala in mga waktu na to damikyan tema ka to sin Allah subhanahu wa ta'ala in mga pagpuasa na to in pag-ibadat na to pa Allah subhanahu wa ta'ala in tarawih na to in tahajjud na to taymaon ka to sin Allah subhanahu wa ta'ala in pagpabuka na to taymaon ka to sin Allah subhanahu wa ta'ala in pagsadaka na to in katan ginis tibayuan ibadat na hinang atawan Ramadan suway kita niyo magiba suway amun pangay na to pa Allah subhanahu wa ta'ala in taymaon ka to sin Allah subhanahu wa ta'ala hati ko ba masok na in pagbubuka sin kita no diha mo na wala sambuangan murah-murahan mga bisara na wala imamo inatuding ha mga kalam masiniman na iwang kakulang sinilmo na mo bangaw marayaw inato tawfik sin Allah subhanahu wa ta'ala na ati ko wa tumubtob na to inshallah subhanahu wa ta'ala panakad takaran sin amuin buka inshallah subhanahu wa ta'ala hitukbal na mo in pagsarang sukul muna pa Allah subhanahu wa ta'ala labi luwa kanya karena ing kita no tawfik kanya amuin huminang marayaw puasa to kan Pak Tuanjak amuin wala nag guru na to kalasahan wala nagwatilawol hangan sin da'wa hangan sin
pasampay sinaka ma Islam damikyan ang mga kaguruhan di na mo na masabot insyaallah subhanahu wa ta'ala yatura kamo yaturing karayawan nyo di la upason sila Allah subhanahu wa ta'ala kana inallah subhanahu wa ta'ala innallaha la yudi'u ajral muhsinin inallah subhanahu wa ta'ala di niya upason intungbas sin mga sila nagmamarayaw kanya pa Allah subhanahu wa ta'ala na hati ko pila minute na kuman atawa pila second na kuman in dumatong na yung pagbuka na to insyaallah subhanahu wa ta'ala hati ko na ayat to na waktu na insyaallah subhanahu wa ta'ala aqulu qawli hadha wastaghfiru innahu wal ghafurur rahim assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allah ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين